Zedún meheman, ar zedún háfes fuain, ar ustad ól, ar cékul hádis ókkol, ar zedún graduation mastor ókkol, ar zedún izzot cómmani gorózade ídila meheman ókkol, zedún mojlisor mazé házir óiye, fottí ekzonoré añára dilor bútottu táiyore, tehe dilor sáte onoráre cúkuriya adai gorír. Sobse foóila Allah taala cúkuriya gorír. Dui lombor mazé Bangladecor government ar public zedún zonogon asé, íine añáráre zillilla gorí sáajjo modot goijjé, íinolla gorí taráre beca beci cúkuriya gorír. Toi aziya mojlis ibát asé beci fura Rohingya koum solilla gorí zedún fura duniyai worldwide zedún musolman asé, fottí Rohingya musolman asé hás gorí, tará fottí ekzonolla ekkán beci kodor, beci kodor gorá zade ar izzot cómman gorá zade ekkán fura koumor solution aiyé dillilla ekkán mojlis gorí buzír añí. Toi e mojlisot táiyore añí 2 minit aní onorár muúntu hotá rakíbolla sair. Óile cúrur mazé añárar ze zobin añárar hátottú giyói, 2016-17 añárar uore ze zulum ói giyói, yá baade ehón 2024or mazé aiyóre añárar tura mura zin manúic ókkol asé, ín bekkún dorbodor ói giyói. Tokriban 2 macor mazé 60,000or uore foijjonto manúic ókkol Bangladec zobinor mazé aijja foijjé. Ehóno aziya biyanor cómoi ere aibor agottú uttú kolor mazé hóbor faiyí de, éndilla Gozobi, Norbonniya, bibinno zaga zagattú añárar fagor manúic ókkol asé de ínoré kessúre cómoi diye, kessúre cómoi no de, éndilla decóttu neli zaibólla buli ere hoói diye de yián añí faiyí, kintu direct kol mari hoiyé. Toi bái, yián ekkán hotá óilde añáráttu Bangladec zobin yián añárar zobin no, zobin yiánor mazé añára ar beci din táki no faijjum. Toi táki no faille zetodin así etodin yiánor mazé táki añára toiyari loi nizor dec nize keéngorí azad gorí fare. Ó bái, rokto sára honó ki honó zagar mazé manúic dec azad óiye de nái. Ekkore zobinolla de manúic uggúa ail haçahaçi diyóre de manúic mori de uggúa ail sára diyan loi. Te ettór ekkán dec, nizor ekkán woton hásil goitté óile, foila cúrur mazé rokto diya foribó, kurbani diya foribó. Ze koume kurbani di no fare, koum azadir acá gorí no fare tutule. Ze koume rokto de sára, ze koume azadir kúcbolla rokto dibolla toiyar no, koum íbare azadi no de. Toi foila cúrur mazé añára zedún manúic házir óiyi, házir no, fura Rohingya zedún nojuwan asé, añí fottí ekzonoré hoóidde, dec loibolla fai duror mazé WhatsApp, Twitter, inor uore dec fa no za. Uzor dile mojlis goille dec fa no za. Dec faibolla buli rokto diya fore, kurbani diya fore. Etolla onora ere beci hotá hoi, beci lamba cómoi goron na, zorurot no. Añára fottí ekzon toiyar ói, añárar demak ói óite fare, añárar zedún elóm siyasi zedún asé, ín bekkún loi dec keéngorí hásil gorí de, dec loibolla buli de añárattu toiyar ówa foribó. Onora no doraiyó, añárare kafer koum boro folla, ducmon beci folla, takot beci folla, índilla demakor mazé de onora no aníyo. Ín kafer koum, ín kafer, taráttu iman nái, taráttu iman nái. Tará eénde duror mazé kessú nái de, índilla musolmanor juwan bahaduror mukabela no fore de tolla aijjó ek dec yiánor malik ókkol de. Zette añárar kabil ókkol, zette añárar bahádur ókkol, zette imandar ókkol, zette mazé naye tokbir de gulibó, háilla billa dec yián sári di, endilla Mog koum ín zento cento daja gulibó, hon kiyóre tiki no faribó. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Ya Allah, hoito onora báiyain, onora nam moin no óiba, akéri niyas fura, fura uggwá Rohingya buli ói ze hono duniyar mazé tákibo, akéri lowor fura baki táke foijjonto. E decor mazé añára wafes zaiyum, nizor decor mazé nize añára Islam kayem goríyum, añárar dormo, añárar fara bekkún kayem goríbolla, endilla acá yián rakíban, honotte na ummet no óiban, aijja añára fura giyói, aijja añárar kessú ar nái, goríbar nái, en dilor mazé zará rakón báiyain, añí beci fúinni etolla onora in na ummet eri di félo, añára himmot rakó, añára dase bála acá rakó, bála guman goró, onora incállah, summa incállah, añárar dec beci zoldi cómor mazé añára hásil gorí faijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Macállah.